Hi vatsonga ka hina i Manyangazi Komisa ni na DJ Mfundisi vanhu vo va lava vo vulavula hi kolera ro tumbela ro la ku secha munhu se this interview ni endla cause vanhu a va swi tivi DJ Mfundisi u huma kwihi ha hembelana ve DJ Mfundisi u mala ko Ben Mayengani tsanini van'wana ve DJ Mfundisi munhu wo kulela Joni a swi twisiseki van'wana ve DJ Mfundisi hala ko Sol Makamu se DJ Mfundisi hi voxe hi laha ya DJ Mfundisi mina DJ Mfundisi i munhu wa ku huma aka Xikundo aka Manamulele aka Xikundo aka Ngezimani hela ni nga kulela kona ni dyondza xikolo kona a Ngezimani primary school a hi Sekelani ni suka ni endla high school ya mina a Ngezimani high school swilo leswo tala vanhu vo tivulavulela mina no huma aka Ngezimani muti wa ka hina u dume ngopfu vitana ku ri le ka Xitempe so i matimba climate story DJ Mfundisi se DJ Mfundisi la ku nghena ngopfu ka timhaka ta career ya n'wina ya hi twe ku ve a mi tlangana na leswiya ve khongeliwa divoni ma homa ngoja leyiwani se ku DJ Mfundisi swi ngheni swi fike njhani laha ko sa va ku va la ku twisisa kahle ku loko ni sungula swa music ni sungule music wa mina ni ri kerekeni ni kulele kerekeni aka Ngezimani a Love and Prayer Community Church la a ni yimbelela hi chati keyboard swilo swi va kahle ni ve na album to ringana tinharhu ta gospel ni nga ti endla mara lexi ni nga xi cheka hi ku rhandza music a ni va na supporto ya kahle hala aka vuyimbeleri bya gospel ivi se ni decide ku ri mina a ni album ya Xitsonga no va na ti-album leti ni nga pfunana na vanhu ku hi ti endla ti kota ku duma ta Xitsonga cause ni vone swa ku loko Xikwembu xi fika nkarhi wa xona ku va ku fikini hi ti-album ta gospel a ni vangi ni tiveka ku fika kona mara hi leti ni nga ti endla vo Phenda Xitofi vo Tlhava Tlhelo vo Ntadlaya Mino swilo swa Joni mara va le dead by this something gezani ti nga cini mbilwini that's the boys exactly vanhu va rhandza voice leyi ni nga na yona mina a ni yi tirhisa ka gospel mara sweswi ni yi tirhisa ka Xitsonga hi mhaka ya ku rhandza music wa Xitsonga but leswi mina as a DJ Mfundisi ni basaka ngopfu aka xona i ku fambisa mintirho na ku DJ ya tinghoma ta artist hinkwato ta Xitsonga na leti tin'wana na hoxa mara xikongomelokulu i ku lava ku ri loko Post a humesa album Ben Mayengani a humesa album Joe Sherman a humesa album Prince Rangana a humesa album Sol Makamu a humesa album ni make sure ku ri ni va ni ri na tona ta album ni ti kota endla ni ti tlanga la ni va ku mina ni ri koho just ku promote music wa hina Matsonga Machangani lexi nga ni vavisa ngopfu lexi nga endla ku ni za ni ya aka music wa Xitsonga hi lexi vanhu va ka hina lava ngo i va Kreste va khongela va ri Matsonga Machangani va vona munhu aka TV u bohe dzovo loko va chumayeleleni va kateka mara vona ku mbala xibelana va nghena xitejini va cina va ri xidyoho mama swisisi hi recommenda munhu loyi nga n'wi tiviku a nga boha dzovo a nge loko va chumayeleleni mara voho ku mbala xibelani va cina hi xona eka ndhavuko wa vona va swi vona swi ri hlamba swa rhuketela a swi cinisi a swi cineki a swi endliwi hi vazalwana hi leswi nga endla ku ze ni nghena ka neni aka Xitsonga so na la ku twisisa ku DJ Mfundisi ne cause mi rhandza ngopfu ku langutela mundzuku ka music wa Xitsonga cause I feel like music wa Xitsonga wu fa wu kula ku hindza laha u nga kona and I believe ku na swin'wana nga swi tsala siku rin'wanyana ku you are the future ya music wa Xitsonga so ri kulile ku ndza swi vulavula cause ntemi ta replace van'wanyana cause yena u pfa va na ti-ups and downs apa kala yena inconsistent but then loko DJ Mfundisi loko u kuma a good team leyi nga ta va byela ku leswi na leswi na leswi because like ka music wa Xitsonga there's no one loyi a nga tshama kuma hype the way you have done in a such period of time so kuma ku munhu se u le ka ta high rotation se ni vula no ku le ku misa luwa u bayiza a na vulavula mavito hayi ma ta mavito ta chava no exactly loko a na vulavula mavito loko misa lo bayiza you can roll Xitsonga electro cause Xitsonga electro a yi finyana a yi nga na that thing so mi nga wali ku jula ka leswi so ni vula ku misa loyi a nga khoma Xitsonga music electro a nga replace lava mi twa ku nga ri ku va blind cause first of all loko mi nghena the energy that you give ka tsemu ta n'wina hi leti cinaka hi tona ndomi ku va hi leswinene pfapfapfa leya yi tlhe yi nghena na le marhambini ma hina ku ni ku va hi matimba mani ma swisisa ku that's the kind of so DJ Mfundisi vona music wa Xitsonga wu ri kwihi na hi u ti vona ri kwihi in the near future cause hi nge a ni tshami because a ni tshami na n'wina laha handle kha hi vulavula na ni sirhelezi ni ku xin'wana na xin'wana lexi ni xi vulavulaka ku
xi va hlutiwini xi va hleketiwile so mi ti vona ku eka music wa Xitsonga ni lava ku yi hatsa hela cause hi maswona no music wa Xitsonga ku ta fika sweswi lexi xi nga endla ku wa hi hina vinyi va wona mina mo ni mi komba xikombiso hi mina loko ni endla risimu ni endla risimu hi ku twisa ku vanhu ni langute ku mood ya vanhu hi nkarhi wolowo yi le kwini swi endla ku ri hi mhaka ku ni tirhisa ririmi leri ni nga ri dyondza ni nga ri mama swa ni olovela ku hatsa ni fika vanhwini mara music wa Xitsonga ku onhaka ka wona na ku tshamiseka ka wona swi le mavokweni ka hina vanhu hi va tlangaka because loko mina ni tlanga music n'wina mu wu rhandza ni tlanga music hi ku twisa ku vanhu va ta wu rhandza a ni nge tlanga music hi ku twisa ku n'wina maybe I'm busy fighting with you kumbe hi fika hi holova ndleleni loko ni heta ku holova na n'wina loko no I'm going to do this song because of this guy sweswo ne swi onha music wa Xitsonga mara eze Matsonga Machangana lexi ni xi nidaku mina ni xi lavaka a hi supportaneni loko sweswi Joe Shirman a humesa album ni nge vuli ku ni favor Joe Shirman ni nga xavangi original okay you know Post a humesa album ni nge vuli ku ni favor Mr Post a na original CD ya yena all over Ben wa tlanga all over Joe wa tlanga Post wa tlanga i vanhu lava sweswi va nga busy ngopfu music Rangani wa tlanga mara I don't have an original CD ya vanhu valava okay ni supporta njhani it means ni ku supporteni hi mina un'wana Mitsonga ni endla ku music wa hina ndlela wuwa xa vumbirhi music wa Xitsonga wu dlaya vanhu mhaka ta ku ri vanhu vo tala va ti-artist a va lavi ku nghena xitejini va ri na vacini lava cinaka Xitsonga okay ni nghena xitejini fika jikajika na mic ni ri one hi cina okay vanhu va languta yini ka wena a swi vuyisi nchumu mara ti mpfunisa nghena xitejini a cina u na vatina xibelani u na vacini ma makhwaya vanhu va rhandza leswi vanhu van'wana va ku vona u endla swona ma swi vona more especially ka hina Matsonga Machangana ndhavuko wa hina a hi wu rhandi mara loko a hi rhandza ndhavuko wa hina a hi wu appreciate xo sungula xibelani na xinyumisi tinjeti na tipalo ku va hi nghena xitejini hi mbele tinjhovo a swi nyumisi mina I can do that ni le kerekeni va swi tiva a ni nghena kerekeni ni mbele tinjhovo ni fambisa mucatweni kun'wana ni mbele tinjhovo ni cina ni tsakela yini ndhavuko wa Xitsonga mara ndhavuko wa hina Matsonga Machangana wu onhiwa hi hina vinyi so hey DJ masvono ga juluka ne ta mwela wa ni chukela so mina na lo kutwisisa ku ka music wa Xitsonga i cini lexi mi twaka nga ri kumbexana ha xileka hina ni mi twini mi kha mi vulavula but then lava ku mi va specific cause mimi lexi nga xi realize Vatsonga va ta ku tlangela Xitsonga i nga ri wo dya nyamandzana loko va fika in public va sungula ku tshovaatshovana xizulu va endla swin'wana na swin'wanyana mi twa hi nga ri i yini lexi endlaku hina Vatsonga hi tinyuma i cini lexi va ngo i xini lexi endlaku Machangani ma chava ku vula ku ya mi ni Mutsonga mina mi ni baloyi no huma Limpopo kwihi xo sungula lexi nga xi cheka Matsonga ma ka hina Matsonga ma ka hina i vanhu vo rhandza ku tekeriwa nhlokweni hi tindzimi tin'wana mara vona va nga lavi ku tikombisa ku mina ni muyini alright mo ni mi kombisa xikombiso loko va ku ri John u ri Thembisa or Alexander wa chava ku lula Xichangani okay mi tshama mi kuma taxi driver a karhi a famba hi movha a karhi a renga mi ta twa a ti tshova Xichangana na xizulu kumbe Xipedi mi twa munhu a fika loko a fika yimela customer la a la ku khandziya tsamayani hi famba ni byeleni okay i Muchangana why u nga byeli munhu khandziya hi famba i twa munhu a ku tsamayani hi famba it means yena a nga comfortable ku vulavula ndzimi ya yena xo sungula mina hi n'wana mani mina vulavula mina sweswi mina hambi ni a gigini ya maZulu kumbe Machangana kumbe yini first gig ni nga va na yona ya ndhuma a va lava ni vulavula Xisuthu na Xilungu va ni vitana that guy a ni rhambela ku ri Given Manganyi wa ku tshama ka Xikana ni fike ni vulavula Xichangana va tlhela va ni twa va ni twisisa ni nga tinyumi mara i ku sweswi loko no fika Joni va ku i DJ Mfundisi vanhu va tiva DJ Mfundisi i maZulu i Mapedi mara va tiva Xichangana lexi a nga le ku xi vulavuleni mara munhu u le ku ti chaveni ka ku endla yini ka ku vulavula Xitsonga xexa ave hi pfala xigaza Joni hina hi pfala xikontiri ku ta maZulu Mapedi na yini va cina xigaza xa ka hina loko mi chingena lava ya va ata mbambo vana kani vanhu lava mastiva no mabana that one it's entertainment yin'wana mina kahle to be honest a ni tivitani ku ri I'm an artist mina I'm an entertainer leswi xi endlaka loko ni fika ntlangwini ni make sure ku leswi ni swi vona ku swi endleka hi nkarhi walowo ni endla risimu ni khome mike hi swona mara ma swi ta ku va na kani njhani vanhu lava kwa munhu wa kani ku fana munhu wa kwa munhu DJ
Ata mi basi ku no rin'wana. vanhu lava va ni rhandza ngopfu Oh. leswi ni nga xi cheka ni loko vanhu lava vo nwa byala va xisati vo choka va tola mafurha na yini na yini vanhu lava va swi twisisa ku ri this is the entertainment and va happy hi swona to be honest va tsaka a va se tshama va jikisa tikhamera va ku leswi va ta ni ba hi mabodhlele kumbe yini and loko no yima henhla ka crate ni ri ka nkovani lekwa or ni ri kwini vulavula hi swona ni nga swi endli va kwata namuntlha ku endla leswi swi hi tsakisaka ku komba ku vanhu va lava swi twisisa ku ri a swi ni swi mini the more mina ni endla xilo a hi lexi ni xi mina ku I'm fighting with someone ni endla xilo lexi twiwa ku ri mundzuku loko ni ya yima u ta sala u kwata loko vekeni wa kwata mara mina a ni swi humi ndzeni ka mbilu ya mina I'm trying to entertain you wena u kota ku tsaka Yo, hey, DJ. Kumbe ku swinene se swa nhluphekisa. DJ muzukita wa swin'we muzi ta. Ita va swin'we, Wo tsamanyana a- a- no hi vulavula, wo